Peps RD, good evening din po. Good evening po sa inyo. Hi ma'am. Hi po. Hi Moon. Good evening. Good evening po. Hi. Hi Beth. Hi po. Ay, number lang. Hindi kita maano. Good evening po. Hi Banana Chips. Ang ganda mo lang. Thank you. Ganda yun. Thank you. Hi Bamboo. Good evening. Ay Rambo. Good evening po. Good evening po. Hi Rambo. Hi Banana Chips. Nice to meet you too. I-skincare na ako guys kasi isip na ako after live. Lip oil. Hi, good evening yun. Hi, Boknoy. Good evening. Hindi nga, hindi, 20 plus na. 20 plus na girl, mga ano, 22. Sige, bigyan natin sa 22. Hi, Carding. Good evening. Grabe ka 18 nga. 22 na. My Carding! Oh my God! You're so, thank you po ate. Thank you. Carding, bakit ganyan? May paganyan ka, girl. Carding, hi. Good evening po, Naksu. Kamusta? Carding. Okay lang. Thank you, Carding, sa pag-send. Carding song ya. Thank you po. Makikipag-anon ka, girl.